Өзіңіз жиі байқайсыз ба, сіздің балаларыңыз көшеде танып жатады ма? Ойбай, мынау Сұлтан қыздың балалары ғой деп. Иә, балам айтып келеді. Иә, мама мені танып жатыр, мен бұлай жүруіме болмайды, мен боқтауыма болмайды деп кейде өзі. Соны айтасыз ба, сіз боқтауға болмайды саған, дарақылан күлуге, сөйлеуге қатты. Ендеше құрметті ағайын, бүгін күттіңіздер жұлдызды балалар 15 мәлелдер.